Sombele ono e balanga batata balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Sombele ono e balanga yo balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Benu sombele ono e balanga benu balanga o. Sombele ono e balanga e balanga. Sombele ono e balanga benu balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Ayi sombele ono e balanga benu balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Sombele ono e balanga batata balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Sombele ono e balanga benu balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Sombele ono e balanga batata balanga. Sombele ono e balanga e balanga. Sombele ono e balanga yo balanga. Nimumuvyola bavondo bose bale pembe china chicha ulimwengu ine ule ano nimukuchibwa ngebe musenga, lakini ubatowe manga uchina la ide ilinalombana yona Uingereza niki ana Manchester fasi mukuchibwa Ashton. Nile ano nimuchumutambulisha epindi emukuchibwa Umoja Show ya usikana mbembe ose ule Canada, Australia, America na ose na Congo na ule na nkambi chose kambi chose. Na lunu lusuku ni ile fasi mukuchibwa Stockport ile city ile Manchester. Na nyatero munzee na ukunzee nike nzee anitambulisha mukuchibwa beni. Lani china nike kuchibwa Nyamachabu Balange. Nilimuishano wa Manchester. Karibu lungi mwade nyumba. Asante manga sana mzee ujitambulisha. Niki maungwa amzee mukuchibwa Nyamachabo Balange ana Stockport. Atuma bachu tuacha nusu kuicho ngea na mzee ile tumushimilo cha swali kidogo na anea ilo changela bechu kwa makini ilo patima to atuma tuacho anze. Mzee swali ya kwanza ile ihusu ile bechi na la Nyamachabo. Batumanga mko Nyamachabo Nyamachabo. La chulo ile china la ambaka amo ile china lo lupata. Yobe swali ile yangine ubandana lani china. Nile mbembe mbondo. Lani china nikibuchibwa Nyamachabo. Nikilili kila mbondo ai kilili chi maana machina Nyamachabo. Mwana anapangwa china Nyamachabo. Yake maana ili nyumba ya lukulwa manga ulunge mwana ashibe wete sadaka ishile yainge abunyama ikyo. Iye bembe ibondo ima machina la Nyamachabo. Yake maana mabuchile tatabuchile bambele nane bose ba ule baluma nane obangi ba ule na shipangwa niwo inyama ishilingi abunyama ikyo ima machina Nyamachabo. Asante manganze. Nike maungwa jatenda mzee wetu china la Nyamachabo ima ana lelo maana machina la Nyamachabo. Nike ta ule ndikustoche swali usu lake china. Swali ya abele tushimo shima itocha iusu ila ete ya walu talungo walu fungula masomo ma mekanike. Ubilu juzi beni ulu etala mzee paka tuna ifungula yule ifungula masomo na batu bananjisoma bishiro babile nzee paka wanafungula masomo. Sawa nakanyamanga obanda nawo beswali ombaka. Na ile swali ya yangine ya usu makililisho. Na lufungula mala masomo ichangana na makililisho mabetu bana. Nikilili nibo ubanda na yetu zone ya fiza wetu ubembe. Tatizo ya mekaniki ya bele osana. Tatabe na wa mekanicien ba chauffeur babele ba osayo. Nibi napatile malinga miunda ifungulele ekole ili betu bana bo bangi baingile systeme sawa sawa na chinge fasi. Apana tumango pata ba chauffeur tu baitu Uvira, baitu Bukavu, baitu Goma, baitu Uli nde bubembe yetu zone ya Fizi ibe na ba mekanicien bo bangi bali qualifié. Na ikwi sababu ya ini fungula mala masomo. Asante manga sana niki waongo batenda mzee na nafurahi mangi ungo bigo atata ka bala baicho babubida ete Bukavu mpaka bacho ba ete. Sasa swali ya abele itunashiki tena ni we ituna byalo wa. Waobe ifungula mala masomo walufungula, eske uba ba uweze ilipa batu ilipa balimu faranga amo babili bene mbaka ube muba ma coordination ma masomo mwalu ingira mu programme ya coordination amo bili? Tatwalwa shalwanje directement ipata agréation coordination, lakini nalufungula masomo yabelete école privée, nalwanja na programme ya progression normale, nalu iticha formation kwanza eme chintuba nuforme bala banafunzi banaluforme mwikumye chintuba ibanandishi nabo ifungula sasa école normale iba institut sasa, lakini yabele privé yenandichi nayo masomo mashibela agréé baada ya maactivité. Yalu indanda beni wowe pakitimize wendo tu undifungula masomo ma ete ma mécanique inda beni alo ndi waze ni weni ine nataka nifungule masomo, nataka nifungule mpaka musuku acho tufungule ma masomo yalo inda beni. Yalwenda muda waleya ifungula masomo au ita projet taliau na muda wa wafila nabyao na uvumilivu ninashika na bwela babondo bose baike Bubembe, baike Kongo, fasi chose tuuma tose tunachitwa isi yeta projet lyaona uvumilivu na lyaona muda waleya. Ze masomo we malu ana muda beni eske bino mpaka bino maelewa wo walushika maule? Ino changa bino masomo tamale yo lumbaka wikilela shili akambi male masomo nalufungulela nkambi na kambi yalufungwa baada ya kambi ya lugufu ifungwa mala masomo malufungwa kila itu yose yalufungwa. Swali ya abeli inaongezao ile masomo ayi mubuchwa etebeni masomo. Male masomo mabele mubuchiwa Institut Technique Fundi Maendeleo naluunda ibe adila China lya maendeleo lumbaka lwa babondo bose baigilila China na tube na makilili shumbele ma yetu zone ya Fizi. Mbochwa ulembele nane ulomo mulola ine na itu ina uwila ndanzia ni we mbondo wose wo ula mushimi fungula mradi itumia eli yaube uvumilie na unataka ipaze pako uende ndani atuma mzee alobana ndoto yake ifungula masomo umwisho wasi walusuku alobasha ukiradi walutimia anafungula masomo ubala batu bashike mushima yintoche maana ma emo ya mbondo. Yobe swali ile sawa nile swali ya msingi nikilele batumanga hata basoshi bamya ayabula bamanga tabana tochaka kiswali emu ya mbondo taile projet sawasawa na chinge projet chili multumi wa na bamu batu fulani projet cha maendeleo unasanga bamanga wale mutenda yani projet ili imo fulani imo fulani imo fulani, lakini emu ya mbondo ili tofauti na chitu chinge projet nikilili mfano ula wetu uli mubuchiwa badominere bakibuchiwa emu na uhakikishia nibo tatunalinganisha au bili vitu bishinalinganishiwa emu ya mbondo na bingi bimo bili mubuchiwa emu ya mbondo yachua ubaraka cha Mungu na ila emu ya mbondo yanjichitangia ale na hata ishibele aki hata lumulusuku lumbaka lwa iki kuchiwa emu batu bana bumatu abo bembo zone ya Fizi yulu Uvira babondo banasangana bachukucha emu ya mbondo bana ya Amerika emu ya mbondo Canada emu ya mbondo Australia tuuma twase tunachitwa isi hana sangana babondo babili basatu banachi ungu hali emu ya mbondo chitenda babo batu bachuwelana ni butu ite emu ya mbondo chile baraka chatangia mwene ombe mbumbo wa isi ne ikulu alubarikia bana bose bababondo iba emo lumbaka ele ibuni yabuchilwe na mtumo uli mubuchi wa mbondo na bababondo bose balubuchwa. Mbaraka cha luundo babondo bose bakiwa baundana bale tofauti na vingi bilongo mucho baluundo byabo bitu byose bakitumila umu ni sababu ibuchibwa imo ya mbondo kila wose alo uba mbondo ungwali imu ya mbondo lumbaka bakiutumila bitu byose umu unachanga mbabondo mbibundimanga lunusuku muli bumbuchi wa batu baluundo. Luundo ili sinye ya batu iba imu batu ba undana muli bumbuchi wa baibochwa mwanasangano makonda au tolondo fulani batu bakutenda ibochwa bata. Lelu ibochwa lyalosha bo batu bali imu ali mwana wa mtumu ali mwana wa mbondo. Kwa hiyo mwashitende ibochwa mpaka tubochwe tuli bana ba mtumu. Nikilele mifano ile manga tu ya emo na uhakikisha nibo emo ya mbondo ile tofauti na vingi vimo ili emo ya mwana wa mtumu ulimuchiwa mbondo ni yani chitangia ale mpaka lunu usuku karne makarne na makarne taishi bele ake hata lumu usuku chikinga na ujibu sawa mwambaka. Nashukuru manga obejibu nike bala mutuchanga bomu ungo ya ndanze usu emu ya mbondo nike olosu kudina maswali bakabla emu ya mbondo Bulaya ose Australia Canada tukungwa emu ya mbondo maana ni ana ma emu ya mbondo. Karibu longe ipindi ya Umoja Show tuele na mzee ano. Mzee amule swali chimo cha chato chiwa ihusu. Ama swali tunani we maana ma mbembe mbondo. Maana makele ile watu wa moto cha mshini manya bibi. Maana ma mbembe mbondo benu wa bondo. Ili china kwanza la kifamilia la wetu mzazi ulimuchiwa mbembe mbondo. Isababu yabe chibuchiwa babembe babondo. Mzee nike unatukula bili usu ebonde ya mbondo. Ebonde ya mbondo ili mubuchiwa ebonde ya mbondo lumbaka mbondo isetu. Ucho mbondo alubuta wake mwana ulimubuchiwa bembesile. Bembesile alubuta wake wana wabili. Wa kwanza alimubuchiwa bembe. Wa abili alimubuchiwa miwa bembe wa mbondo. Unu bembesile ibala babembe bapichungwa bale uli Congo Brazzaville. Familia ya miwa mbembe wa mbondo ibechuba bondo bali mubuchiwa lunusu. Ni sababu ya batibuchiwa mbembe mbondo. Mbondo isechwa babondo. Mbondo alukuta wake mwana ulimubuchiwa bembeshili. Bembeshili alukuta wake bana babili. Wa kwanza ulimubuchiwa bembe. Bembe isechwa babembe baeche Congo Brazzaville. Wake mwana wa abili ali mubuchibwa miwa bembe wa mbondo iseke wa babembe babondo ete betu ali mutendano etuwe ueke Amerika, Erope, Afrike na tuma tose tunachitwa isi uno miwa bembe wa mbondo isetu miwa bembe wa mbondo alubuta bake bana basatu alubuta sungu ikama alubuta amoni alubuta lwamba. Wake mwana wa kwanza sungu ikama ono sungu ikama alubuta wake mwana uli mubuchibwa paa lulusu kubino iseki wibo ili mubuchibwa bashimbondo yake ane bala bashimuma. Mwana wa abele ali mubuchibwa bulambo iseke wa basango bashimwenda babungwe bale bana ba bulambo. Wake mwana wa asatu ali mubuchibwa ejombo iseke wanjebwa ilungu nyaka manga minji bose bale mu mibunde ya ejombo ala na nchinu mbachisatu ichabumba babondo boss bale mubuchibwa mbembe mbondo. Swali ya changelela ano ile ni usu babo HB bibonde bya mbondo eske paka binu bi ile emo. Ndiyo bibonde bya mbondo bile emo ni yatuma tumubuchibwa emo ya mbondo mbaka betu bose twabundana betu ndolo morosha bile twana buma twakwetu zone ya Fizi yolo Uvira bashinyaka bashimuma bashi basango babungwe bashimwenda bibonde byose byababondo bicyusangana na babumbe imo babe bana bamtuma ni atuma tuli mubuchiwa bana bambondo imo ya mbondo. Nze swali atangela ngile niwe babembe bala bazee betu ba ale baimuuna bana bona baimupata ile vitu byao lakini ino icyanga ishile tifera je unatobula iyi usu ikyo biyo bida. Yo beswali ile yangine nile swali ya lenga babondo bose ulunusuku mbakabuyu ulwachu uteke na ulunusuku hala ale betu ba ochu babele muita wana ba emu ipindi fulani bana osa emu itu fulani babele muyuna lilu yuna labele mukuchibuyela baele mu nafasi ibanda wayela yuna mwene ombe aba watelechi ila itu fulani babele muuya na bahuni abe chapunguli mwikulu ula msoshuwe bunde aimane ala na lakichole anji hela afasiri mabu matatizo mose nalumbaka babu batu babele na pasenti chamanga chitenda matendo mangi matendo maswa kichi abe chapunguli mwikulu na uitangana na lwabulu yabo emu ibabele nayo mwene ombe abele mutu watili chebo moja kwa moja ni cha ula bili shita babembe bashitene nibo ale abe chapungu wiona ni cha ulwa lumbaka babele na pasenti chamanga chai ita bitu bya swaki cha mwene ombe. Je bato bana eta bile kuyotola chila pelo kuyotola chila pelo cha babondo ele probleme ya nia sana twana nyemela mihae ya betu babukuma bila byose bibabele muela bibabele muhuna ubana ni watilichibwa na abe chapungu wetu wa malango kila pelo chetu choto ni kilili kila mbondo wasuli. Ana bana bubasha bwiyuna nichakulwa nga twachanga ilya miae yabetuba ocho. Miae iye ina yalobele abile. Sawa, miae chili sheria ulunusuku baswahili bachutenda sheria babondo bashitende miae. Miae yalobele a ichangana na iosa ushaungano luundu lwashiniya mbabo paa eshilemanga batu bashiki sana batu balumona bala bazee babele mu etabila byose bitu yuna yela watilicha ilonda mabu maendeleo mele wabo wakati eti bale bajinga tabaikilele emu etu. Kwa hiyo bila byose bitu bila byalumona ete tabile bya lazima bala batu tabaiki imanya lyamanga lunusuku luondo lwa lupungua heshima ya lupungua bitumanga sana ibyabela ilya yetumia eyose te eli mutumia ni yatuma chetu baraka tachi ila ya ulunusu lakini twanaoto twanaotola lwetu luundu zaidi twanaotola eliose mia yabele mutumi abazehe letu ihela letu ita engi ose itu ilya yabele mutumi abazehe nikilili chetu pelu chu toto ela na kila yose itu tutumi eyo na yuo. Nina uwa mfano mwambaka nina uwa mfano guli muungwa ine babondo ala al lumbaka babel batu beshimia mia ya mwene om babel batu babele muuna babel batu babele mu itela kila yetu yose u emo ila emo itole mutenda ni chilele bana huna mabo maunu mabele muchibiwa moja kwa moja mbilongo bitoli muishi na ula wetu bajerani ni chilele babondo babele bakwanza ibarikiwa hala ale mabele muungwa ya Bukavu jina la mbondo yuli intoli mulumbaya Yovira mbondo intoli mulumbaya ya Kalemi mbondo yuli mulumbaya hata mwana kumbwa nana moto la wanuma mbondo alotoleli ibe wata ulufalanga lwa Kongo lumbaka lwa chichopelo lumbaka twabele na emu takwabele paa takwabele mtu ikilile sana twabele muunganwa twabele tuikeleli ikakila mtu twabele tuikeleli yona msamaha. Kwa hiyo vitu byose vile babondo babele mu itebyo ni sababu ya babondo ibana baraka sana. Lakini lunusuku tatu ele mu itebyo byose vitu imanyalishile manga gusobe anya gushile manga nale ale nsobe anya na tendo libale nsobe anya abele mu bikwa lubonga isamishiwa nika mwana batu bose nipata pinisio. Kwa hiyo lunusuku tabi ileo kila mtu wose uli ashile mukacha vile vyawa ale bibyo o eta yasha echile mzee ale ale na owana na bibyo isababu ya chetu baraka chetu pelo ichimila ngato nato ela ila mi ya betu babukumu ni kilili chetu pelo chilea nduwe mbondo le mungwa ini hoto ela mi ya betu babukuma ni kilili nibo ubarikiyo. Swali ya changelele yusu lubonga sikyo la bili yusu lubonga. Swali ya bili angine manga. Nilimumona ete wasali chiwa pelo cha abe cha pungu uli mwikulu uluwa wele mugucha babondo nibo abe cha pungu wa malanga wibuche nicha uwa. Naonge mwamba kuna changao vingana endelea vivyo chila pelo chinoto elewe na ala eta vingi vitu visoshi. Lubonga yabele eneo yabele mutumi ichabe tuba ochu ubana na mahano ubana nibumba chabu sheria chiongoza yabu ibundi ulunusu kubinu batu bashile mubana konfiji bashile mutenda kanisa luli lubunga ingembo tunatenda vile vivyo lakini lubunga yabele eneo yihana batu ule wosule mu itamabi abele mupata cha kipinisho. Lubonga mwabele muyana batu batakatifu sana bana bali muuchi wa bami babele batakatifu bilombola elibundi fulani ya babondo na ule mtu wose wi eta mabi wi ya pembeni na ile mia ya tuibundi abele mupata pinisio lumbaka lwae i anaikicha akililili iba byangine na elibundi ikililili iba sawa idumisha luundo idumisha heshima ukila mtu kila etu yosi ile ya uunwa na mwene ombe balanga nsenge ba iti babembe ibabele muchanga ni yabu mia yose mia ya babondo ili sawasawa na mia ine tuli musoma Biblia lunusuku tofauti walubunga lwa babondo na lubunga lumubucho lwa kanisa hali tofauti yesoshi lumbaka lubunga yabele nyumba ya pouvoir yesoshi mtu wose uli na make mabe mtu wose uli na lyakichi muli asona bala bazemlya bala batakatifu babele mumanya ni bunu mtu alushichi muli asona liko na yetu ibundi babele mutanguli manyewe ni buchewe aje explique lumbaka lwa ii ali mulusha ila etu ikona ibundi yake maana bitu byose byasona bila babele muchangilila ebyo mpaka umwisho na wanaendelea upata pinisio nata ulisina lobisina onasina mwene ombe mpaka babele na pouvoir ya mwene ombe kifupi leli tena nibo lubunga yabele eneo ya mahano na ibumba sheria chiongoza ili ibunde unatenda ni buchila sheria ili kuna mara unatocha ini vivi lunu suku mukyo tenda nsoshi wa mbembe atenjili vino sasa ukyo nsoshi wa mbembe abele mubumbila bila vitu ule byose byabele muitani na lubunga. Kwa hiyo lubunga ili itu ya lazima sana tulina tatizo yesoshi ubimbondule muungwa ini ulitu umatose tuna chitwa isi ulitene ndicho pinga njele kulu omanye nibo bila biu emine mi ai ya delto lubunga wachiminya chobe baraka waichimbiliche shikilile ngona eta emu itu ushika ule lubilo lumbaka ulikombo nami ai ya lwetu lubunga lwabele lwibucha mwene ombe nicha ulo. Je, ubechuvano bali kuno Bulaya hali atunaya iupata mala maano manlubunga sawa na kanyalunge twanaotwala malinga uluma twatenda babembe bose bana bumatu amwa bumzone twana bumatu anchila chetu collectivity chitatu yola ingina fasi ete mfano ya Uvira, Kalemi, Manyema bala babembe bachuba na emu ya mbondo ela emu ya mbondo ichuba na shabaha ya ibwela na misao ibwela na bino bya mahano imanyana na ibomba binge bitu binaendeleza babondo. Kwa hiyo eneo chose chila mbembe mbondo aikubumbe kundi na aikubumba cha busheria chisangana ila nafasi ya misangano ilubunga lwa batu bali muishi ku diaspora nanga ube mbondo ule mutenda ni wine sisi sangane mbiu bya babondo bibyo umanye wachiminya emu etu yesoshi ule pembeni na baraka cha betu ba otu lumbaka eli etu yabumbilwe na betu ba otu tangia ale yalwanje ale nata ele na mwisho mbondo wasole anasangane munafacha hata babe bakibumba emu ya mbondo kuimangu sangana lili sangana ile nafasi iyana mahano nibwela na misao imanyana nidumisha babulukundo. Kwa hiyo ila misangano ile yaenda nafasi ya lubunga. Tushike kama unashauri yae ubano ambakana batule nebo itwa Uingereza nawo bisibyo sibabo Amerika, Australia, Canada unababo eto bene. Sawa, yobe swali ili yange wanushauri taushibuba kwamba katu umise atu, lakini wanushauri alenga betu babondo bose. Babondo bose balunusuku tatu ile misingi yetu ya ale ya betu bakukuma, tatu ile misingi ya bele muita betu bakukuma inyemiele ose mihai na kuidumisha lwetu lukundo kuipata chila baraka chila chimwichungwa mbemba bele muita ana ya yela na jibu ya ulani hali hali. Lakini lunusuku batumanga bale muuna twayo maombi jibu yuchwa ubule bupi lule lumbaka lwa bala batu babele banyemya sheria chose chabe chapunguli, lakini olunusuku bini bakwambaka au batu balunusuku baechile baingele omasomo wakati banji chipata mala masomo bamanya lugha cheke tutende mfano yetu kula kwetu Kongo bamanya ifalasi shetani abaingilila baingililwa na emu itu imani bashili mumwana ete bala bila baso yabele mueta ba ochu tabi ile ya lazima tabi ile na maana baendi imanya ndabu imanya la zaidi yatubuka na mipaka bachiminya luundo bachiminya ela emo bachiminya inyemya onge mtu yake maana uichiminya bila vyose vitu ibyasababisha betu ya ngila chishilala na chetu baraka chose ichiminya shi etalunusu ube nga wa onda opate chila pelo na toto ele chetu baraka cha betu bazee nilimuunda isititiza ubana na baraka lumbaka baraka ichaongoza kila itu omanyeni bo bazee betu babele na luundo babele muita kila itu yosi imo uimo yosi itu ilya kwa ushirika tutende Iswahili benu baikilile Iswahili kwa ushirika babele mubaba nyemanya zaidi nsoshi anyemye mwanu anyemye nsoshi na muengelete amwalili atenda nibo basoshi babele mutenda nibo achunga achuli hali achunga la maanisha nibo hata mwanu anolanya emu ino fulani i osungula obe msoshi i olombola obe msoshi ungwewe. Lakini nunusuku mwanu anatenda emu itu utenda utakilili emu itu mzee ana ogola emu itu mzee takilili emu itu ushili mutumie cha lugha cheke nde batu babu ya tofauti na baraka cha mwene o ndo obanda na bibi ube kwamba hapana uye ndima nyasa o a u o e u si wingile ndivu yimanya chile chipata yawe baraka ube mbembe mbondo umanye nibo betu tule na chetu sheria tule na yetu mila na desturi tule na yetu mila na desturi bamanga bashili muchumbile cha unusu nile nkristu shiningila mdia babondo bino eske wanachangilila mia ya babondo ya ile tofauti na mia ya mwene ombe ya mbiblia ile tofauti na mia ya mbiblia ile mia ya ikana na mia ya mbiblia. Kwa hiyo utaona ube uchangilile mia ya babondo ili mia ya tuliko mwene ombe tuikelele nibo tubarikiwe na tubabyangiwe ubule inje ya wetu omanye nibo ebonde yanachiminye yabumi ae babo batu bakiwa baluba na bakiwa bachimina na bakiwa yapululu nde ngole oyotu wachi ule musambana bange batu wachi changilila miya ya babondo ili miya ebe nonye mieyo nikilili tu masawa tulimumona ono tu eche u diaspora. Bakombakamanga basoshimanga bashili mutena nibo aingila ubabondo uli wana tena nibo babondo uli no wa eta i tushi eta ta imu i lumbaka ulenjela chile kinyume na yetumia hata mwene ombole mwiku mwene ombi wibocha nicha ula tashungwe ndi yachelela tuchange tumiae neitumiae tunajibanda yo ino ichanga mpaka ingesayo utwa yose yose tena malizia ndi bili byangine uchange miae kubera lukundo unyeme banobe ungilile banobe ube wikisamea ube wiche vitu byose bile biwikilile unatochonge mtu uwela inu shi eta ulunusuku kila mbombaka wosula kila mbondo wosula mbachana wosula ale mutana betuba bondo tatule nalo ondo betuba bondo tatule nalo ondo ovole mutana betuba bondo tatule nalo ondo lumbubi wa kwanza eta bimu bitu byashachelela bibela lula luondo inde biu biwikelele nibo betuba bondo tatule nalo ondo uve wa kwanza yanjilo shalulwa luondo na ila yetu emuendelee na chitupelo chitoto nobe mwalimu wike chonge mtu apani eta eno etu enakona chetupelo betuba bondo tuikwishiwini. Kwa hiyo eyo ili itu ina ya lazima ndani maliza lili tena nibo tuchangilile yetu miae na mwene obu banetu mwene obu elela mbolo masomo mobe masomo mose mubi uboo kwa mwene ombe na uita bingi bitu bya jao bya bika babeme babele mu ita bika otochishi ulo wabolo mboka otochiso ki ole nake otocho bebeni a ogwele bile bya bele mu ita babondo awa ale mbaka babele banyemya miha ya abe chapunguli wana changilila bibyo uba byangine ne watena nibo tawo patapela ni kilili nibo wana changa bibyo mwene ombu ubanobe na chobe pele chose pele cha abe chapunguli mwikulu cho usalila ni wa ita vitu vya ajabu. Asante manga sana mzee. Nike waungwa bila tena mzee na ushauri wake wasake umueke ya ile ya lazima ifo utimize byatumia eske ubule hao utu yowe bondo utu ba etobe ni mpaka ose ola olose ole ono bulaya tatujisau mpaka tola bulaya ono ole isi abokeni na twatakiwa tumangu sambana bazee ili tumangu manya bitu bine byose. Baby, I'm